See lugu on ka armastusest, nagu kõik siin täna laeval on olnud armastusest. Ja kuu on ka tähtis tegelane selles laulus. Aga tegelikult selle loo peategelane on üks mees, kes laulab siis teile oma lugu. Mossemees. Ja just, ta on mossemees ja ta armastab ühte naist. Ja selles laulus te kuulete, mis elukutse on valinud naine ja mis selles loos üldse sünnib. Ja ärge ehmatage, tegemist on paljude helinatega. Väikestel lastel palume kõrvad katta. Söödan sind koogi ja moosiga, ärgates suudlen su kätt. Õhtul sind üllatan roosiga, valus on hüvasti jätt. Lõunaks on šampus arbuusiga ja üks väikene seene kotlet. Nii tore on olla koos pruudiga ja su mokale määrida mett. Elame päevake korraga, elu on kiirloteri. Oma sooduma ja komorraga, mon ami valeriin, valera, kom si, kom sa. Oh, mon ami valeriin, valera, kom si, kom sa. Oh, mon ami valeriin, Viin siin männiku seenele, Moskvitšil on elu veel sees. Eksime ära, sul meeldib see, kuigi tean tagasi teed. Viin sind sinna, kus muusika termoses hõõgumas vein. Siit ei lahkuma muusuta, kõrgeks on kasvanud hein. Õhtul veel helistan eksile, et olen ületast saanud. Panen kõik ühele vekslile, mul on uus südame taam. Valerin, valera, kom si, kom sa. Oh, mon ami, valerin, valeri, valeri, valera, kom si, kom sa. Oh, mon ami, valerin, valeri. Veiniga õhtu läheb edasi, kui sõnumi saadab mul eks. Tudeb, et elu läheb edasi ja siis tuleb järgmine tekst. Soovitan tungivalt kutsument, kui eluke armas on sul. Su südame daam on mu patsient, kinnise palati hull. Ta nime kuuldes ma arvasin, kohe et see on see, kes korraldab kire mõrvasid. Mehetap on ta kinnisidee. Valeri, valera, kom si, kom sa. Oh, mon ami, valerin, valeri, valeri, valera, kom si, kom sa. Oh, mon ami, valerin, valeri. Säh sulle kooki moosiga, ununeb maha barret. Põgenen kingitud roosiga, elu on vene rulett.